Lokal. In paganet get ti Bureau of Fire Protection ti importansya dagiti panakaadal iti basic fire prevention kabayatan iti seminar nga news wadda kadagiti barangay officials mga sulsuro ken dagiti estudyante iti Biluca Elementary School iti barangay 35 Biluca City of Batak, Ilocos Norte. Segun ken ni Senior Fire Officer 1 Kenneth Marcos Labuguen, Chief Operation Officer ti City of Batak Fire Station, nga iti seminar ket inisyatiba ti naso a pagadalan tapno mapakamu kadagiti estudyante ken mga sulsuro dagiti basic karamiden no da iti uram kasamed ngayon imbitaran pa iti OIC di iti barangay officials iti nasa o barangay ang makipagpaset iti nasa o nga aktibidad. This is a activity wherein ito estudyante tayo sir is may tedan so da iti lesson about the basic fire safety and their school kasama ka di Balbalayda sir. Yes sir, kasali iti barangay officials iti barangay Biluca with the initiative of the elementary school principal of Biluca Elementary School sir. In-invitan na iti barangay officials iti barangay Biluca sir nga kasali da iti dating basic fire safety lecture iti dating aldaw sir. Kabayatan na inbatat official anak ang importante abayat iti kinaubing di kitong estudyante ket masunsurwanda di kiti basic fire prevention tapno numadanunan ito stong atawenda ket amudan dagiti aramiden da no in kaso nga da iti uram. It's very important sir na ag-start tayo kadigiti ubing pa lang that they are very fire safety conscious or safety conscious with regards to fire para pagdating nila sa kanilang age na kailangan na nila talagang may apply or kaya na nilang gawin yung pagpa-firefighting. So magiging mas safer yung kanilang environment, yung kanilang community, yung kanilang school through at this age ket nasimulan tayo or nagbiyanan tayo ng dating fire safety na inculcament kadigiti nga panunot tigiting ubugin tayo sir. Iti sabali abangir kunan education program supervisor Mr. Eldefonso Natividad officer in charge to Biluca Elementary School ada ito nga initiative da ket tapno mapadalan di kita ubing no kasanuda nga agbyag no in kaso nga da iti uram ang mapasamak. Umuna pagyamanak man ti Bureau of Fire Protection ti Batak City ta inikanda kami iti tiyempo nga mangi-deliver iti may isang lecture para iti fire prevention nga inipadanon kadagiti ubing tayo parents ken dagiti bumarangay iti Biluca ket daytoy nga activity is still in compliance kadete makunto ng fire prevention month may sa actually iti DepEd aglalalo ti Biluca Elementary School nga sumupsuporta iti amin nga aktibidades para iti celebration tayo iti Fire Prevention Month. Ket deti pan nakaangay daytoy nga lecture nga inpaay iti Bureau of Fire Protection ket naggapumo laeng kadijay inisyatibo mi nga kayat mi dagiti ubing nga maadalan no kasanudang agbiag no kas pagarigan adaman uram nga mapasamak iti inaldaw or I mean ti may isang aldaw iti biagda. Kamaudyanan na inbatad ni OIC natividad ti importansya iti kastoy a lecture ta saan laing ang mamon dagiti ubing ti may panggap ti panang preventar to uram no diket di mamon da pay amis mo taramidan da bayat ti actual a demonstration ngayon brada. Para ti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak IFM!